kitty neonnya dan kitty queennya. Terus guys, kita tulis ini yang aku dapat. Di sini ada tulisan dari surprise dan ada gambar dognya lagi. Isinya begini guys, begini. Sekarang kita buka ya guys ininya. Jadi yang pertama aku sudah dapat yang ininya, yang kitty-nya. Dia pakai kacamata guys, dan sini dia ada tali. Talinya sudah terlibat memang. Oh kayak ini kan juga ini. Gantungan kunci juga kayak ini, ada gantungan kunci. Tapi ini gantungan kunci ikat nih di sini, ikat di sini nanti. Baru nanti di bawah ada begini. Ini apa yang di belakangnya tertulis guys? Tertulis TM dan CMG WW topkids.com. Jadi katanya ini ada WW-nya. Takzik. Lucu kan guys? Jadi guys, kalau kalian suka video ini, jangan lupa di like, subscribe, dan berlangganan di bawah ini. Dengan juga bunyikan loncengnya. Bye bye guys.